Qanday oldi qol, yaxshimi? Qayerdan? Qayerdan qaytdim? Tanish ol. Алтынбек. Bak. Qaysi-qanchilqida o'ylaysan? 89. 89? 99-yilqi. Onun brachka olib turibdi. Ha, qo'y. Chiqasizmi? Chiqam? Senchi bayta, chiqasizmi? Chiqam. Demayapmi? Hozirchi. O liniyani o'tib ketsangchi, ne qilarim bilmayman. Na. Sen qanday tushunmagan emassan. Hozir o liniyani o'tsang, biching chiqarib tutaymi hozirchi? Na. Erkekçe o liniyani o'tsangchi, bir o'tirib betingni apang tag'ib olgandan qo'yib erkekchi. Na. Sen qayerdan bo'lsin o'zi? Guldan bo'ldim. Guldan? Просто men sadrovim, sizlarni o'sha uchun tibet aytam, jontan berchi erkekchi. Bratан, no доскен гонзакен, братан. Gördün do'stkim, o liniyani o'tganda o'pko'sni, yuz qilmoqni просто degan ayab qo'ydim, chin. Bayqading ne? Rabnoy, Marasdan o'zimni aytib beraymi? Hozirgi kunda qizlar tushida to'yini ko'rsa, bu opa to'yida tush ko'ryapti deganda. Opa to'y boshlandi. Jimmy boy! Doloki nakaloki dünya hedil barloki nasona не то се паркупя ачаджмирита бичаки чакита кукарита джусу sunami bahü Toma. Ay rahmat. Ata! Vay kızım şey. Ata! Ya kendini mat çok üzmüyorum. Ata! Ya koy değil mi ya gazeteci çok kötü. Yediğin kendinin üstüne koy kudurut. Короче, мен котур болып қалып тұрмын. Серьезно, так не говори. Котура — это когда у тебя чешется что-то. Контур это животныйларда в основном болады. Адамдарда болады. Мен бутым аябай көчүшөт уже 3-чү күн. Ляшкам. Бир нерсе аллергия болуп калдым, тырмап койсом, кызыл пупырышкалар чыгып калып атат. Не кылган билбей тагым тырманып атам. Ошо деп тойду. Жырга билеп келбедим. Стоп. Честно. Экөөбүз үйлөнө турган болгондон кийин мен сени эч нерсени жашырбашым деп турабы? Операция болгон жерин көрсөтөйүнбү? Давай. Точно, даярсыңбы? Тик 5 этажды көрдүңбү? Ошонун 5-этажына операция болгом дебин. Операция болгон жеринчи? Ошо 5-этажда болгон деп атпаймынбы? Ой, эмне отурасыз ба? Gel og'ay, tamoq ich. Gel o'tir. Rahmat. Choy. Yaxshi. Mama. Hozir oldiz tamoq ichib bitgandan keyin ichib bergin. Mama o'ynay turalchi. Qandayla o'ynay turalchi. Qandayla oldiqsin biz uyga kelaveradi. Uyda tamoq bermayman. Ich og'ay, ich. Uqdingmi? Mama o'ynay turalchi. Men senga aytdim, uyni ichib ber oldiz dedi odam men senga. Караколдо кар жаап атканда моундай орус жүрөт. Мына жай кар жаап атат, бирок жайдагыдай. Hazır. Qandayсың жаным? Men geldim. Gelme, gezilip kalın, görüp kalın. Үйдөн çıkıp ketken 2 ay bolup kaldı. 2 aydan beri үйдө бала чака бар эле, эмне жотот, мал келип барла, чөп чар тоюлуп калды. Ойлобойсуз, баш жок, акмак, эшек, скотина, сволочь, зараза. Ne oldu? Kola içesin mi? Нет. Fanta içesin mi? Жоқ. Sok içesin mi? Жоқ.
гриль жейсің бе? Не жейсің анам, не жейсің? Сіз маған телефон алып бере қойды болса. Кім не oldu? Қақтан келді тасың? Тойдан? Кім тойына? Қошқарбай қамының Гүлмайрам бейжамын. Қойнына не қаттың? Су. Көз ашқан? Бұн қақтын алдың? Тойдан екеуіміз ұрдадық іздеп. Ұрдадық? Алып кетшей. Мен етпенен ұрдағамыз. Бер. Ya bola mı? Допустим, чач өтті. Мұрын қандай болуш керек? Чоң кішіне барбақай, қырдач или қоңқо? Қырғач. Қырғач, значит қоңқо. Қоңқо емес. Прям қоңқо емес. Мындай қоңқо деген ба? Мындай да, мындай шыққан мұрындар ба? Мындай қандай болады? Мындай болады? Сіздің мұрыныңыз оқшаш болса болады. Йоу! Я здесь сижу вообще-то, включите свет. Подожди. Я же один живу. Сүйіп үйленгендерді ажырасып жатышпайбы? Сүйіп, пүйіп, болбаған бір жомок. Азыр бүтігі инстаграмдан болып қалды. Интернетте. Мен болса мына момындайдан. Ал не? Насвай. Қой. Насвай жаман да қойыз. Ошо тамайкиден құтылам да ушуға өтіп алған мен. Бірақ мен қазір келем. Смотри. Дай ты пишешь. Что? Что? Айдос, давай видео снимем. Видео. Диана, ты сегодня вечером куда? Подруги, а чё? К подруге? Да. Подругу как зовут? А? Дина. Дина зовут подругу? Да. Да? Вот к такой подруге идешь, да? Че это? А? Любимый, да? Да, любимый, да? О, родители уехали, ждет он тебя, да? Любимый. Подруга. Конечно, прям ясно, да, что подруга. Это подруга. Слышь, ты черт, куда ты собрался, а?